Pardon. Rustig staan. Hallo? Ah, dat was toch voor het tabou? Ja. Wie schrok hier? We gaan in de Vlaam. Wat is zo? Ze zijn kwaad, deze op je. Thank you.
e fino. Tá giro? Não é bonito, não é bonito. Muito bonito. Então, São João. Cada freguesia tem uma forma de fazer.